Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Qala rabbi syarah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-tuan semua, pagi yang berbahagia ini kita kembali bersua, ya, yang mana pagi ini kita insyaAllah berbincang, akan berbincang berkenaan dengan ayat-ayat pilihan, daripada surah-surah Al-Quranul Karim insyaAllah. Dan kita tengok dulu pagi ini siapa yang sudah bersama dengan kita, tuan-tuan, ya. Ayat pilihan. Oke, insyaallah. Baik, ada yang sudah bersama dengan kita pagi ini, tulis di ruangan komen dulu. Siapa sahaja, sila tulis. Tulis, tuan-tuan, sila. Sila. Ada Puan Noraini, ada Puan Umi, ada Puan Mastura. Oke, itu yang menulis di ruangan komen. Oke, alhamdulillah. Jelas ya semua ya. Oke, baik, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mula dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Oke, kita masuk perbincangan bahasa Arab kita insyaAllah, ya. Jadi pada pagi ini, ya, insyaAllah kita bincang surah Al-Anfal, ya, surah Al-Anfal ayat 29. Al-Anfal ayat 29 insyaallah, tuan-tuan, ya. Al-Anfal 29, ya, insyaallah. Oke, kita tulis ayatnya.
Ya, ya. Ya ayyuhalladzi ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Oke, baik. Ada opah cah juga pagi ini. Ahlan wa sahlan ya. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. In tattaqullah. In tattaqu. In tattaqullah. Sampai sini sajalah. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha. Ya, oke baik. Betul ya? Oke baik. Nah, jadi perbincangan kita Al-Anfal ayat 29. Tulisan saya nampak ke tak nampak? Tulis dulu tuan-tuan. Nampak ke tidak? Pastikan dulu. Ya ayyuhalladzina amanu ya in tattaqullah. Nampak? Nampak ya? Nampak? Baik. Oke, jadi ayat ini ya ada perkataan-perkataan yang selalu kita dengar. Ya, ada ke kata dasar dia, tiada ke kata dasar dia, tak ada masalah sebenarnya itu. Maksudnya apa? Ya, tujuan kita ni kan belajar buku ini ya, faham hadam kata dasar. Ya, dan kalau dah terbiasa jumpa, tak ada masalah di situ. Kalau kita tak buka kamus, dah biasa dah. Dah biasa jumpa, tak tengok kamus, okey, biasa je. Macam perkataan kitab. Kitab tu tak perlu tengok kamus lagi. Buku maknanya atau kitab. Contoh macam ni. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya, dari ayat ini tentu ada perkataan-perkataan yang ada kata dasar, ada yang tak punya kata dasar. Ya ayyuhalladzina, ini tak ada kata dasar. Ya haraf nida. Ayu apa namanya? Ayu perkataan-perkataan yang selalu digunakan ya. Ya, walaupun hakikatnya kalau kita nak cari kata dasarnya boleh jadi ada, tapi tak perlu dicari pun sebenarnya. Ya, okey. Ya ayyuhallazina amanu, satu paket tu biasanya. Tulis di ruang komen. Terjemahkan sila. Ya ayyuhallazina amanu. Satu paket terjemahan tu biasanya. Ya. Sila. Sila. Ya ayyuhalladzina amanu. Apa? Apa terjemahannya tuan-tuan? Ya, Puan Safiyah Zakaria, mantap. Puan Ummi Kalsom, yes. Puan Ramlara, Puan Zainab, Puan Nurul Nurhawa. Wahai orang-orang yang beriman. Selalu nih. Dimanapun jumpa ayat, itu terjemahannya. Wahai orang-orang
yang beriman. Dimanapun tonton jumpa ayat, pasti itu terjemahnya. Tak ada berubah lain. Tak ada. Yakin. Betul ke tidak? Di surah apa pun? Nah, surah Al-Baqarah 183. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Di surah yang lain sama. Nah, jadi kalau jumpa yang ini, tak perlu risau, tak perlu takut. Selesai. Kita pun dah paham kan? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. In tattaqu. Ini ada in. Kira-kira in ini maknanya apa? Tulis di kolom komen. In tattaqu. In ini maknanya apa? Tulis di kolom komen. Puan Salma, maaf hari ini, ingat gak hari ini cuti? Tak apa, kelas kita ni kan sejam je. Okey. Ya, Puan Salma, kalau tengah bercuti pun boleh tengok-tengok form. Okey. Tulis. Apa? Ya, in tattaqullaha. In awak nak in jika. Okay, sekarang saya tanya kepada tuan-tuan. Ya, saya tanya kepada tuan-tuan. Kenapa jika? Biasanya kan jika tu, ya, kita jumpa dia di pangkal. Soalan saya, adakah ini di pangkal, tuan-tuan? Adakah ini di pangkal? Biasanya ini kan kita jumpa di pangkal. Sekarang saya tanya, adakah ini di pangkal? Nah, sila. Adakah dia di pangkal? Adakah ia di pangkal? Belum ada jawaban. Iya. Di pangkal tak? Nah, sebenarnya dia di pangkal. Ya, sebenarnya dia di pangkal, tuan-tuan. Nah, Puan Zainab kenapa tak di pangkal? Nah, sebenarnya dia di pangkal. Kenapa di pangkal pula? Usahakan di tengah-tengah ayat. Ya, kalau ditengok di ayat, iya, letaknya di tengah-tengah. Tapi kalau kita fahami jumlahnya, wahai orang-orang yang beriman. Nah, wahai orang-orang yang beriman. Nah, itu kan seruan tuh. Pelajar-pelajar. Nah, itu kan seruannya. Apa isinya itu? Nah, sama dengan ini. Ya ayyuhalladzina amanu. Wahai orang-orang yang beriman. Wahai orang-orang yang beriman. Kenapa? Ada apa? Isinya apa? Nah, ini dia. In tattaqullah. Makanya in ini dipangkal. Ya, oke. Jadi in maknanya jika. Alright, kita teruskan. Ini haraf apa nih? Tulis di kolom komen. Ini haraf apa nih? Ini haraf apa? Haraf apa, tuan-tuan? In. Haraf apa? In. Jika. Haraf apa? Haraf apa? Namanya in jika itu adalah haraf syarat. Haraf syarat. Ya, jadi dia adalah haraf syarat.
Nah, oke. Boleh insyaAllah ya. Dia harap syarat. Ada nanti ayat syaratnya, ada jawab syaratnya. Ya. Oke. Nah, kita teruskan. Jika apa? Tattaku. Tattaku kalimah apa? Tulis di ruang komen. Fa'al apa nih tattaku nih? Kita strike aja. Fa'al apa? Tattaku nih fa'al apa? Nah, sila. Tattaku. Puan misal mah, kenapa in harap nasok pula? Itu bid'ah tuh. Harap nasok. An yang harap nasok. In harap syarat, harap jazam. D. Tattaku kalimah apa? Fa'al apa? Fa'al apa? Fa'al mudhari'. Tattaku adalah fa'al mudhari'. Ya, fa'al mudhari'. Oke, kita teruskan. Tattaku tuntun kata fa'al mudhari'. Baik, tattaku fa'al mudhari'. Dah, oke? Nah, tattaku oke, fa'al mudhari'. In tattaku fa'al mudhari'. Nah, asal sebenarnya apa nih tattaku? Asalnya adalah tattaqun. Ini asal sebenar. Tattaqun. Nih, ada kan kita jumpa di ayat 183 Al-Baqarah kan? Ya? Ayat tentang puasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nani dia. Ini asalnya. Tapi kenapa tattaqun jadi tattaqu? Kenapa nunnya hilang? Tulis di ruang komen. Kenapa nunnya hilang? Kenapa tuan-tuan? Kenapa nunnya hilang? Kenapa nunnya hilang? Oke, sebab apa? Sebab ada in. In bukan harap nasab ya. Ya buat misal mah. In haraf syarat dan dia termasuk kepada amil jazam ya. Amil itu haraf jazam boleh juga. Nah, oke, boleh insyaallah ya. Nah, jadi kerana tattaqun ini masuk fa'al mudhari' yang ada waw nun di hujung atau disebut fa'al mudhari' af'alul khamsah, maka cara menjazamkannya itu dengan hazaf nun. Oke, boleh insyaallah ya. Jelas ya? Oke, jadi bermakna ni fa'al mudhari' majzum. Domenya apa nih? Fa'il ni mana? Fa'ilnya mana? Siapa yang tahu? Fa'il. Sila, fa'ilnya mana tuan-tuan? Mana fa'il dia? Fa'anta, kenapa anta pula? Wan lam ram laram. Apa anta pula? Asalnya tattaquna, takkan anta macam ni. Dah, apa dia? Waw jamaah tu. Ya, ni waw jamaah. Ni fa'il. Waw jamaah itu simbol untuk dome apa? Ya, dome antum, kamu. Maka ni fa'il dia. Jadi jika apa? Jika apa makna tattaqu tu?
Apa makna tattaqu? Ya, dia berasal dari perkataan ittaqa. Ittaqa. Allahu Akbar. Salah tulis tuh. Ya. Ittaqa. Ittaqa yattaqi. Ittaqa yattaqi ini asal. Deh, ya bertakwa. Ittaqa yattaqi itu bertakwa lah. Dah. Oke, in tattaqu, jika kamu bertakwa. Kamu tuh balik ke mana? Ya balik ke sini lah. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Jika kamu bertakwa, Allah, kenapa mansub? Kenapa baris atas tulis? Ya. Kenapa mansub? Kenapa baris atas? Tulis. Jika kamu bertakwa Allah. Kenapa pada atas? Kenapa mansub? Sebab apa tuan-tuan? Nah, okay. Sebab dia jadi ya Puan Nurazila, ya istilah bahasa Arabnya apa Puan Nurazila? Maf'ulun bih, objek. Kalau dia jadi objek dia pada atas Ustaz. Ya. Oke, kalau dia jadi objek dia mesti pada atas lah mansub. Nah, boleh insyaallah ya. Mantap ya. Maka dia jadinya in tattaqullah. Nah, jadi kalau dia jadi objek atau maf'ulun bi, maka in tattaqullah, maka terjemahnya macam ni. Jika kamu bertakwa. Bertakwa ya okay. Kemudian ada Allah jadi maf'ulun bi. Apa perkataan tambahan yang mesti kita tambahkan supaya terjemahnya cantik? Jika kamu bertakwa Allah maf'ulun bi. Apa perkataan yang mesti kita tambahkan supaya terjemahnya jadi cantik? Bahasa Melayu. Apa perkataan bahasa Melayu yang mesti kita tambahkan? Apa? Jika kamu bertakwa Allah. Tak cantik lah. Apa yang mesti kita tambahkan? Kepada. Pandai. Puan lam ram laram. Terbaik. Kepada tu tambahlah. Ya. Jika kamu bertakwa kepada Allah. Kalau terhadap jarak kurang cantik. Ya, kalau terhadap kurang cantik. Nah, kurang cantiknya boleh je sebenarnya masuk je. Cuma kuranglah kepada yang lebih mantap, ya. Okey. Jika kamu bertakwa kepada Allah, jika kamu bertakwa akan Allah, jarang digunakan kepada selain. Nah, insyaallah ya. Setakat ini tulis di ruang komen. Clear ke tak clear? Tulis dulu. Sila. Clear ke tak clear? Jadi wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah, itu dia. Tapi ayatnya masih tergantung tuh. Jika kamu bertakwa kepada Allah, dah clear ya, wadih. Alhamdulillah. Clear. Okey, baik. Clear? Padam ya? Saya padam tuan-tuan ya. Okey. Kita teruskan. Apa bunyi ayat kita seterusnya tuan-tuan? Yaj'al lakum furqanan
wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaj'al lakum furqanan. Yaj'al lakum furqanan. Yaj'al lakum furqanan. Ya. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Ya. Wa yukaffir ankum wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Sayyi'atikum. Oke. Nampak ya? Oke. Sekarang saya tanya. Yaj'al lakum furqanan. Yaj'al ni biasa dah kita jumpa. Ya, yaj'al. Yaj'al ni fa'il mudhari'. Nah, asal katanya apa tuan-tuan? Ja'ala kan? Ja'ala mudhari'nya yaj'alu. Ja'ala yaj'alu. Nah, tulis di ruangan komen. Yaj'al ini kenapa tiba-tiba majzum? Tulis di ruangan komen. Kenapa ujungnya baris mati? Kenapa majzum? Kenapa tuan-tuan? Kenapa? Kenapa? Siapa yang dapat jawab? Kenapa dia tiba-tiba majzum? Kenapa? Sebab dia dalam posisi jawab. Dia di permulaan jawab. Fa'il mudhari' yang berada di permulaan jawab, ya. Oke, biasanya dia akan menjadi majzum lah. Jawab syarat ke, jawab tolak ke, mana-mana lah. Yang penting dia jawab. Oke, biasanya dia akan majzum. Nah, jadi kalau kita nak cari di mana ayat syarat, di mana jawab syarat, ya mudah je sebenarnya, tak susah sangat. Ya. Nah, disinilah permulaan jawabnya. Jadi ayat syaratnya tadi, in tattaqullaha, jika kamu bertakwa kepada Allah, jawabannya apa? Yaj'al lakum furqan. Yaj'al. Apa makna yaj'al? Tulis di ruang. Apa makna yaj'al? Tulis di ruang komen. Apa makna yaj'al, tuan-tuan? Apa makna yaj'al? Dia jadikan. Yaj'al, dia jadikan. Yaj'al, dia jadikan. Nah, boleh insyaAllah ya. Dia jadikan lakum, bagi kamu, furqanan. Kenapa furqanan ini mansub? Sebab ini jadi maf'ulun bi. Maknanya ini yang dijadikan. Oke, tuan-tuan, ini yang dijadikan. Oke?
Jelas ya? Ini yang dijadikan. Ini maf'ulun bih. Furqanan. Tulis di ruangan komen. Muka surat berapa nih? Kita nak cari furqanan nih. Ila. Furqanan. Muka surat berapa? Siapa yang dapat? Hmm. Tulis. Nih. Muka surat. Muka surat berapa? Furqan tu. Hmm? Muka surat? Tak ada yang jawab. Tak ada yang dapat. Nah? Nah, Furqan itu. Furqan itu kan ikut wazan fu'lan. Nah, wazannya adalah fu'lan. Ya, fu'lan. Ada ke wazan fu'lan? Ada. Ya, oke. Jadi kata dasarnya itu kalau kita ikutkan furqan. Ya, furqan. Maka dapatlah kata dasarnya fa ain lam. Fa ra qaf. Ini kata dasarnya. Fa ra qaf. Ya, fa ra dan juga qaf tentu. Fa ra qaf. Kalau kita tengok fi'il asalnya memecahkan, belah. Memecahkan atau belahkan. Nah, memisahkan. Itu tibanya makna. Nah, furqan ini adalah satu pembeza. Furqan. Maka salah satu nama Al-Quran itu sebutannya Al-Furqan. Pembeza. Pembeza antara hak dan yang batil. Tuh dia. Makanya juga Umar bin Khattab itu namanya apa, nama sebutan Umar itu Al-Faruq. Umar Al-Faruq. Al-Faruq. Kenapa julukannya Al-Faruq? Sebab dia memang yang memang pembeza dia. Ya, pembeza hak dan yang batil. Jadi furqanan itu yaitu. Nah, ya ja'al lakum furqanan. Jadi dia jadikan, ya, diberi kepada kamu itu kemampuan yang dapat membezakan antara hak yang batil. Mana yang betul, mana yang salah. Begitu. Furqan. Nah, itu dia. Dah, boleh insyaallah ya. Oke. Jadi ya ja'al itu kan dia jadikan, ya boleh jadi dimaknai dia berikan, oke juga, tak ada masalah. Ya ja'al lakum furqanan, jadi dia jadikan furqan pada kamu, dia berikan furqan, kemampuan untuk membezakan mana yang betul yang salah bagi kamu. Tulis dulu. Jelas ke tak jelas? Jelas ke tidak? Fu'lan, nun itu tambahan ke usah? Yes, fu'lan. Tambahan lah. Fa'ain lam. Ini nun tambahan. Ya. Jelas? Sama dengan burhan. Nah, fu'lan, furqan, burhan. Burhan itu, ya, kata dasarnya adalah baroha. Bukan baharo, bukan bahanun, lain. Ya, nun itu tambah. Dah, oke? Jelas tuan? Jelas ya? Jadi furqan adalah kemampuan membezakan mana yang betul, mana yang salah.
Dah. Jadi dia berikan kepada kamu furqan. Nah, dia berikan furqan kepada kamu, kemampuan itu. Wa yukaffir ankum sayyiatikum. Wa yukaffir wadan. Hara atof. Nah, kerana hara atof, maka yukaffir ini maktuf. Nah, kenapa dia majzumi? Sebab ini majzum. Ini jawabnya. Nescaya dia akan beri furqan kepada kamu. Ada lagi, tak habis lagi. Wadan, sambung. Yukaffir. Yukaffir. Fa'al mudhari'. Muka surat berapa nih kita tengok makna yukaffir? Jom, terus saja. Muka surat berapa? Kata dasar. Muka surat. Muka surat 176 ya Puan Nurul Nurhawa ya 176 ya 176. Nah, ini asalnya adalah kafara. Kafara yukaffiru. Kafara yukaffiru. Apa maknanya hapus? Kafara yukaffiru itu hapus. Ya. Dia jadikan furqan pada kamu, kemampuan membezakan mana yang hak, mana yang batil. Wa yukaffir ankum sayyiatikum, dan dia hapus. Wa yukaffir ankum, daripada kamu. Wa yukaffir ankum sayyiati. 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 Saya huraikan betul. Jadi sayyiatikum itu ada dua perkataan. Satu sayyiat. Sayyiati itu pertama. Yang kedua kum. Pertama sayyiati, yang kedua kum. Boleh? Oke ya, satu sayyiati, satu kum. Sayyiati. Siapa yang dapat kata dasar? Sayyiati itu sin. Nah, di mana tuh? Siapa yang dapat? Ya agak-agak susah juga sikit tuh. Muka surat kata dasarnya sin. Sin waw hamzah. Muka surat 126. Ya, sa'a itu teruk. Asal katanya sa'a. Ya, 126. Tengok 126. Sin waw hamzah. Ya, sin waw hamzah. Dapatlah tuh nanti. Ada tuh. 126. Sayyiat, jahat, kejahatan. Nah, ya. Sayyiat itu boleh dimaknai kejahatan. Boleh dimaknai dosa-dosa. Ya, sayyiat. Ya, oke. Jadi kejahatan atau dosa-dosa. Jadi yukafir hapus, sayyiat dosa-dosa atau kesalahan-kesalahan, kejahatan-kejahatan. Soalan saya, kenapa baris bawah hujung? Kenapa baris bawah ujung? Kenapa tuan-tuan?
Kenapa baris bawah ujungnya? Kenapa baris bawah? Siapa yang tahu? Kenapa baris bawah ujungnya? Jamak muannas salim. Kalau dia jamak muannas salim, kenapa baris bawah? Dia jamak muannas salim. Oke, kalau dia jamak muannas salim, kenapa baris bawah? Apa tak baris atas je? Kenapa tak baris depan je? Kenapa baris bawah? Ah? Kenapa? Sebab mudhaf ilaih. Sejak bila pula mudhaf ilaih tu? Maf'ulun bih, tuan-tuan. Maf'ulun bih. Jadi, dia baris bawah tu sebab jadi maf'ulun bih. Ustaz, bukankah maf'ulun bih itu isim yang mansub ke? Betul. Maf'ulun bih itu isimnya mansub. Tapi soalan saya, adakah semua yang mansub mesti baris atas? Adakah semua yang mansub itu mesti berbaris atas? Tidak. Jamak muannas salim, kalau dia mansub, dia baris bawah. Itu yang mesti kita paham. Belajar bahasa Arab macam-macam. Ya, bahasa Arab tak semua perkataan itu mansub baris atas tak. Wah ya, baris asalnya memang mansub tu baris atas, tapi tidak semua jenis perkataan bahasa Arab yang mansubnya baris atas. Ada juga dia mansub tapi baris bawah. Apa? Jamak muannas salim. Jadi kalau dia jamak muannas salim, kalau dia dalam keadaan mansub, dia baris bawah. Tu dia. Tulis di komen. Nampak ke tidak? Maf'ulun bih. Jadi kalau orang tanya, kenapa dia baris bawah? Sebab dia maf'ulun bih. Maf'ulun bih kan mansub. Betul. Jamak muannas salim mansubnya baris bawah. Selesai. Dah. Ya, jadi dia maf'ulun bih. Ya, kalau maf'ulun bih dia mansub. Mansubnya baris bawah. Lah kenapa macam tu? Jamak muannas salim. Oke, jadi dia yang maf'ulun bih. Jadi yang dihapus tu apa? Kan yukafir tu kan menghapus. Apa yang dihapus? Oh, nih. Sayyiatikum. Dosa-dosa kamu dihapus. Jika kamu bertakwa kepada Allah, Allah jadikan furqan pada diri kamu. Allah bagi furqan. Kemampuan membezakan mana yang betul, mana yang salah. Ya. Kemudian, wa yukaffir ankum sayyiatikum. Kemudian Allah hapuskan dosa-dosa kesalahan kamu ankum daripada kamu. Dah, oke ya? Tulis di ruangan komen. Setakat ini jelas ke tidak? Jelas? Boleh? Dah, padam ya? Oke. Padam dulu. Papan putih tak muat, tuan-tuan. Oke. Nah, apa lagi ayat kita, tuan-tuan? Apa lagi ayat kita? Wa yaghfir lakum. Ada sambungan sikit lagi. Wa yaghfir lakum. Ya, wa yaghfir lakum. Wa yaghfir lakum.
wa yaghfir lakum. Wallahu dzul fadlil azim. Wallahu dzul fadlil azim. Ya, wallahu dzul fadlil azim. Allahu dzul fadlil azim. Ya, oke, baik. Wa yaghfir lakum. Oke, wa yaghfir lakum. Ini masih sambung juga tuh, ya, masih sambung. Wa yaghfir lakum, dan yaghfir lakum, tulis di ruang komen. Apa makna yaghfir? Yaghfir lakum. Ghafara yaghfiru. Ghafara yaghfiru. Ya, ghafara yaghfiru tuh. Apa dia tuan? Dan dia mengampuni kamu, ya, mengampuni dosa-dosa kamu. Itu dia. Yaghfir lakum itu maksudnya dan dia mengampuni dosa-dosa kamu. Dia mengampunkan kamu, dia ampunkan dosa-dosa kamu. Ya, itu maksud. Oke. Wa yaghfir lakum, dan dia beri dan dia ampunkan dosa-dosa kamu. Jelas ya? Wa yaghfir lakum. Wallahu dzul fadlil azim, dan Allah zu ni apa ni zu ni? Siapa yang tahu zu? Dan Allah zu. Apa zu tu? Why? Apa zu? Zu tu maksudnya punya. Memiliki atau punya. Ya, memiliki atau punya. Mempunyai. Isim 5. Oke, isim 5. Ya, nama istilah bahasa Arabnya Asmaul Khamsah. Ya, jadi zu tu boleh jadi za, boleh jadi zi. Ini 3 dia. Ada zu, ada za, ada zi. Sama je. Ya, memiliki atau punya. Memiliki atau punya. Dah. Ya, dan Allah punya. Punya apa? Zu, za, zi. Itu Asmaul Khamsah namanya, isim yang 5. Ya, dia termasuk dalam geng isim yang 5 tu. Ada zu, ada fu, ada apa lagi? Ada abu, akhu. Nah, sekarang soalan saya, tuan-tuan. Bolehkah zu berdiri sendiri? Tulis di ruang komen. Bolehkah Asmaul Khamsah berdiri sendiri? Dia je perkataannya. Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh ke tidak? Boleh ke tidak, tuan-tuan? Tak boleh. Tak boleh. Ya, jadi zu ini, tuan-tuan, dia tak boleh berdiri sendiri, dia mesti ada mudhaf ilaih. Oke. Asmaul Khamsah mesti ada mudhaf ilaih dia. Nah, mana mudhaf ilaih dia ini? Punya apa? Memiliki apa? Al-fadli. Al-fadli. Oke.
Ya, dia punya apa? Al-Fadli. Nah, muka surat berapa? Jom kita tengok. Muka surat berapa tuan-tuan? Fadl. Muka surat berapa? Fadlu. Ya, muka surat 163. Kelebihan ataupun kurniaan. Nah, kelebihan atau kurniaan ya. Oke, jadi dan Allah punya kurniaan atau karunia al-azim yang besar. Azim yang besar. Ya. Dan Allah punya kurniaan yang besar. Ataupun dan Allah punya karunia yang besar. Kurnia yang besar. Nah, insyaallah ya. Boleh tuan-tuan ya? Jelas ya? Wallahu dzul fadlil azim. Dan Allah memiliki kurnia yang besar. Kurnia yang agung, yang besar. Oke, itulah dia, tak ada masalah ya. Ada yang tak paham tak? Al-Azim jadi na'at kepada Al-Fadli. Ini na'at dia. Ini mudhafilah daripada ini. Dah boleh insyaallah ya? Jelas ya? Oke, tulis di ruang komen perbincangan ayat kita pagi ini. Jelas ke tak jelas? Jadi kesimpulan ayatnya, jika kamu bertakwa kepada Allah, wahai orang-orang yang beriman, jika kamu bertakwa kepada Allah. Apa tadi? Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Nah, Allah jadikan furqan pada diri kamu. Allah bagi furqan. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Allah hapuskan dosa-dosa kamu. Wa yaghfir lakum, dan Allah ampuni kamu. Allah ampuni dosa-dosa. Wallahu dzul fadlil azim. Dan Allah punya ya kurnia yang besar. Insyaallah. Oke. Itu saja. Terima kasih banyak atas ikut serta tuan-tuan pada pagi ini. Selamat bercuti untuk tuan-tuan semua. Ya, semoga semua sihat-sihat. Ya, semoga selamat dalam bercuti. Ya, semoga apa yang tuan-tuan usahakan sentiasa Allah mudahkan, insya-Allah. Mohon maaf kalau ada menyinggung hati perasaan tuan-tuan ya. Mohon maaf kalau ada yang kurang-kurang pada pagi ini. Kita jumpa lagi pada pertemuan berikutnya, insya-Allah. Dan kita tutup kelas kita pada pagi ini. Jumpa tahun depan ya. Dah tahun depan ke belum? Minggu depan? Tak tahu lah. Oke. Ya. Terima kasih tuan-tuan. Jumpa lagi. Kita tutup dengan membacakan Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa.